Audio Jungle. Sanmanekká Ruáingga Mojlise Surare ar Ruáingga zedún asé, ar ítarare añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Báiyain, hotábattára fúinle de asé, gar keste de bói zagói aijjó foijjonto. Aijjó foijjonto de asé, añárar koume ín nokiyá buzér engori. Añárar koume nobuzér de, zonucáit hoiyé de hé zagar mazé ar motto MBCD gorot nizaibó buli hoódde, héçe de asé kukulainne, ki hoói mere gattú oncúçe fán hotá aizagói. Kukulain hoóde íte hoçiyar. Age ín dofon gorón felon accíl de. Age ín dofon gorí felon accíl de. Ínor galor mazé síñai don accíl, gal síñai di felon accíl. Íntí furi ar gal besaf gorí síñai felon. Kukulain tará zoóniya, itará zoóniya, ya motto de 1000 manúic nizaibó, tar baade asé eçe, yane, Sóuddilor kemot rakíbo, kintu de asé zaré MBC kard diya foré taré dibó, ar ínore de asé oinno mamela goríbo, baáttu guli dinore. Toi iín hotá, iín foóila cúru noni hoiyé de. Ó Ruáingga báiyain, tuáñrare hoóidde báiyain, hítarattú, ítarare zetodin niki mari no maro, etodin foijjonto hotá hín hoót táibo. Aikkaf mazé eduggún manúic mari baade, duniyare deháiyare eduggún manúic mari fura diyare de asé, héçe beraiyare saádde héndilam mazé. Tar baade, tar foddin de asé, Utin Singe de asé, hoódde giyanoni, tuáñra hoódde musolman muluk edún asó, iín hoódde musolman, iín mottú nolage, iín tuáñra bolak gorí loi zogói. Héen hoiyé de hotágan tuáñra honíki buzí nofaródde né? Tattú bol hoddúr óiye fán lage. Duniyarle hoó, duniyare deháiyare hoódde, duniyare dhakiyare hoódde. Toi yiáñrattú ki gorá foredde? Añárattú noóle duniyar yián luwa foribó jonnot, noóle ahérat gan luwa foribó, din yián luwa foribó jonnot añárattú. Toi ebadot, tuáñra jihad goillé, toi tuñí jonnotot zai faribá de, ebadot ki? Jihad gorón. Aikká mari baade, eto gorí hoisé de, Aung San Suu Kyi re Ruáingga hoibálla hoó bái no fare, hókumotoré hoó bái no fare, honó uggúa bondare, eriyar, Bormar de asé, hókumotor maincóre, honó uggúa maincóre Aung San Ruáingga buli hoó bái no fare. ARSA uçíye na Ruáingga hoiyé de, ARSA mariyé na Ruáingga hoiyé de, ARSA ye mari baade na, holom ola duñredde, holom ola, holom soledde, híyar agottú boói accíl de. Honíki ítarar elakkai no goré, ítarare honíkore, ítarar hotáre honó fac no goré honíke, baáror hókumote. Alekine mari baade na tará duñredde. Héçe yó to tarár iín laikkán no gorér, ítarar hotáre giya no gorér. Ítarar hotá no lor. Ruáinggare lagilé hottú lodde hotá, Ruáinggar zudi lage de óile, hotá loibolla zudi lage de óile, kembottú lodde na. Edún duñri dariyare de asé, Ruáinggare matar de fare, Muhibbullare, Hamidare. Buijjó né báiyain? Hamidare ar Muhibbullare mataiyé de. Fusár goijjé de, tuáñrar keén keén hoddilla hondilla bekkún fusár goijjé de. Ere duñredde hodún sur asé de, inde hono, inare no mata. Yó no matar ítarare. Ítara bolazori bolazori Ruáinggare de asé, zonucát kaçi feledde. Ítara duñriyar ki kaçi feledde, Ruáinggar zonucát kaçi feledde. Tarár sifuari mori zargói de, Ruáingga besa furai zargói de. Ó bazi ókkol, tuáñra aijjó ken no buzór? Tuáñra bekkúne yar ARSA re zetará sabot goró, itará bekkúne sabot goillé na tuáñra Ruáingga mari unde, ere maillé na nilibó de. Ruáingga, añára Ruáingga, mani za, táin za diyum de. Arekkán hotá, Ruáingga táin za honódin no dibó, fúañti no rabe táin za diyare. Añára ere alok gorí dile dibo de. Mui fúañti rakíle goru mui zore ere bát hábai maincóre, fúañti zudi táin za de dóile. Ruáingga táin za, iín eriyar hókdar en hoiyar zudi giyanone, kaár de, mui ere goru zoraim, mui zoraim. Íte no dibo, añárar yián añárattú mari luwa foribó de. Kintu golat suri de de tún uddá no manibó. Kiyólla Rusar de Frans, Rusar de Sina, India lagaiya, Uttor Koriya. Híinor bol en goré de. Itattú ki asé de ere? Ite kiyór bol goré de ere? Hítarar bol goré de. Tui yíanottú keén gorá foredde, añárattú mara foredde. Guçuilla mara foredde. Toi ki loi maribá? Foicá no dile ere ki loi maribá? Foicá diyére mara foribó ere. Ó bái, ain no buzódde tuáñra? Ó Mahmudul Murtazar uzu saáite aile no óibo? Hítara tokkor no goríbo yián, buzí sinti saái goríbo de. Yá Bormá yíanar buzí sinti saái gorédde no né, din niki dhoóñr kualar, activist kualar, digiri wala kualar, híin bekkún, moloi mastor digiri wala híin, e bekkúne de asé Rohingyar giyan Bormar sábot sáñt de. Ar uggwá digiri wala giyé bóle wa, taháijja, taháijja. Goru sukká, suktok goru sukor dóil. Íte yó goru óiye falla motto en lade, gorur dóil de suktok goru sukor dóil, tar siyara sokol gorur dóil. Buijjó né báiyain? Ó Rohingya báiyain, tuáñra bekkúne sibi dóri ARSA re sabut goró, ARSA re boli zaibolla, añárar ham solibálla goró. Íine de asé añára dhufái dibo. Eén baára beman mo zas, ítara de asé zas hána goríbolla kucíc gorédde. Buijjó né báiyain? Ó báiyain, koillar báiyain, ekkená gorí tuáñra onorá zeduggún asó, eduggúne bekkúne añára ARSA re sabut goró, zítara bekkúne ARSA re sabut goró. Íin goli, íinore golai felo. Hondinore? ARSA zudi kubot ola ói zagói, ói gile goi, íin, mater de íin zin niki añárar zas hána gorí de, zas hána ar gorí no faribó. Ítara onorgani goli zaibi. Okaruddin, Mokaruddin, íba onorgani goli zaibi. Okaruddin íba kiyólla saári hozani maincé. Okaruddinor yían ki? Okaruddine ze yían ítar gorí felaiyé. Ítar bafor dinor giyar hamor dur gorí felaiyé. Maincé buzí no fare de íte bouthán hoçé táikke? Amerika. Amerika maincé de asé eçé giya goríbo niki? Arkanor ham goríbo niki? Ruáingar lidar óile Ruáingar bouthá tulí diya foribó. Lidari bouthá ekkán tulí diya foribó. Híyan no tulí, ela ítar lidar banai diyé, Amerikar bouthá tulí diyaré, Amerikar mazé mottob diyaré, Ruáingar hotá hoódde bóle, Ruáinga hoçé, híte hoçé. Ruáinga hoçé, Musiddin Moskoror fuain hoçé. Añárar koumottú endilla ken buzón no aiyé? Hé? Endilla ken buzón no aiyé de? Hodún ikká yé no, uikká yé no, ikká yé no, uikká yé no, ikká yé no, uikká yé no. Ó mai, ibá ki hotá? Dec iínottú Allaye iínottú niyalai félaidde no né? Eçé gór báñgi félaidde híin. Allaye báñgi féla bad de. Allaye báñgi félaidde, hókumote báñgedde no. Ibár dóil uggúa Saudi Arobor endilla hókumot uggúa duniyar modé añára honikka loon no fai. Eto bosór añára eçé 45 bosór aññí de asé eçé roiyí diya. Iya, ekama sára 20 bosór óiye. Ekama sára 20 bosór. Oinno zagat tái faribó né? No faribó. Ekama muddot barai no faridde. Kiyá, yó añárar koumot asé, inti ekkán bazai di, inti ekkán bazai di, inti ekkán bazai di, ekama loito no de. Añárar koumore zeto zirma diye, garone ítara asé, tui yián kiyólla no goros, yián gorí agói. Uán kiyólla no goros, yián gorí agói. Héçe duniyar cíyak bekkún nilgói, ekamar muddot barai no fari. Añárattú misá hotá hoi sola forer, misá ham gorí sola forer, baáre. Toi nizor zudi iman thík goitté nizor dec laibo, imanoré taza goitté nizor dec laibo, yián ar iman de asé mori giyói. Mora loiyaré muriddi iman mora. Bazi ókkol, tuáñrattú eçé hoór, añára eçé aiccí, nomás fori, dua gorí, eén gorí, oón gorí, seén gorí, hoór diri. Añárar iman mora ói giyói. Beci daif ói giyói. Híyan taza goitté nizor dec laibo. Misá hotá hoó no faro, Saudi Arob zaite tuñí hom farar, mui hóros óile no farar hoi farim man. Mui hábar bilor hoi farim man, yadin no hoó, moloi aiccé, mastor aiccé, zedún aiccé, bekkún misá hotá hoi aiccé de. Zedún soler bekkún misá hotát. Baáre tái faribá. Mogor moile tuáñralla ki sób, buzí sób gorí. Misá hotá hoile hottór azab. Misá hotá hoón nan azab bicí no né, dhoór no né? Toi yára misá hotá loi solidde. Toi añárattú sukó asé, galó asé, théngó asé, átó asé, bekkún asé. Duniyar mazé insán zedún asé, bekkúnottú át théng asé. Añára kiyólla endilla daibi ki goi? Mogor kiyólla Mok kiyólla engori uçí gel goi? Borma kiyólla engori uor mikká zar goi? Musolman kiyólla hé mikká zar goi? Duniyar mazé zedún elómdar, duniyabi elóm hoijjé, ítara uor mikká zar. Asmanor uore, asmanot uiththé goi. Añárar musolman de asé, dini foriyaré mikká golér goi. Kiyólla? Yián bafi saá no foribó né? Dini foille, zeto to dini fore de óile, moloi alem bicí óile, Islam taza no banaccíl. Islam taza no banaccíl, uor mikká zon accíl, yá hé mikká kiyá giyói? Bafi saá foribó iín. Gom gorí bafa foribó hotá iín. Tuáñra gom gorí bafi só. Alem ulama ókkolore hoóidde. Tuáñra bafo. Tuáñra de, óite óite Bormar mazé añárattú ek farar mazé uggúa moloi no accíl. Ek farar mazé uggúa moloi no accíl, mizzi fuain foráiye. Híyattor mazé manúic ettefak accíl. Híyattor mazé maincór ekin bála accíl. Yá kiyólla gór gór moloi óiye baade háfes wala óiyaré, amir, giyanoni jamator amir óiyaré kiyólla, ella endilla añárar uore musibot aigiyói goi. Zar zeddúr niyot eddúr gorí solaibó de Allaye. Tuáñr niyot zendilla héndilla solaibó de. Tuñí zodi hánare sáhar goró, tuáñrar hána no dibó. Tuáñra thiañ sáhar goille, tuáñrar thiañ no dibó. Engori mosóit mosóit age báñgi felaiyé, Allaye báñgi felaiyé de. Hone báñgi de, Allaye báñgi felaiyé de. Añárar mosóit diya borabor no de tolla. Añárar mosóit diya, modorasa diya borabor no de tolla. Añárar imam borabor no de tolla. Añárar de asé modorasar mufti íba borabor no de tolla. Hí báñgi felaiyé de Allaye. Ar noóile kudurut nái, Allaye kobul goijjé de sis báñgite honíke. Suyut dóra faribó. Tuáñrare tinnán wakiya deháiyum aññí. Allaye de asé kobul goijjé de sis, no báñge de. Diyan Indonesia, arekkán madarasot. Diyan Indonesia, diyan mosóit. No báñge, báñgi no fele Allaye. Arekkán mosóitor mazé manúic asé, só añc zon asé. Hítara yó no more. Tar baade híyan baade mari montor, faní adde boiyare mari híyan baade madarasat maijjé. Madarasat mazé dola mosóit ekkán. Aijjó asé, sáhanin. Aijjó eçé giyató asé. Mane sai faribá honíke, ze honíkettu kucíc goró, tuáñra sai faribá hín. No báñge hín. Madarasar doli loi giyé goi, báca loi giyé goi. Mogor mosóit híyan no báñge, dola mosóit. Tar baade arekkán ebbar Kuctir uore só ebbar Indiyar fuan mazé. Honnán? Babri mosóit. Ín Allah kobul goijjé de etolla buli báñgi no fare de, ítara báñgi no fare de honíke. Allaye kobul goijjé de mosóit ín. Buijjó né hotá? Toi añáráre zodi Allaye kobul goittó buli añárar mosóit modorasa báñgi no faittó. Añárar mosóit diya cúndor no de etolla. Añárar modorasa diya cúndor no yó. Hínottú faida no niyorer. Modorasa hínottú faida nilto buli aré no báñgito. Tar baade giya Bangladecor mazé refugee mazé ekkán baindila moloi niyoler de. Moloi de asé giya de fori der de. Híyan báñgi félaiye Allaye, híyan fura di félaiye. Allah asé de, añárar Allah banaiyé de, Allah zodi sómole de óile añárar honíkka kessú gorí faribó né? Faribó né só, honíkka tuáñra duaisó. Híyanor mujiza ki? Híyanor ki, giya ki? Sualor mazé aññí tuáñrare hoi. Giya né Ibrahim Kholilullah re onot félaiye de, onot mazé fuijjé né? Hone sómole, Allaye sómole de no ni? Borma ettún, etukkún hátiyar asé, etukkún on asé, etukkún en asé hoile matá hóraf ói zagói mottú. Hítarattú zodi sóiyi manúic, sóiyi mujahidin óile, hítara ezzon dekíle 100 zon dekíle laibo. Hítara dhore zaibo ói. Añárattú iín ówa foredde, Allar bonda ówa foredde, Allaye hoiyé mozin sola foredde, Allar hókum Rosulor torikar bútore gola foredde. Aijja ken Mog Bormar mani de asé, ya, tuwajju gorór, Yuhudi tuwajju gorór, Allare eri diyére, ze Allaye sóolibo Allare eri di, tar baade Mog adde Bormaire sóoli sóora rai faribó né? Hén Ibrahim Kholilulláre onot di baade, onot félai baade, Jibrail giyé, Jibraile hoódde, "Ya Ibrahim, more ekká ejazot do, ekku fagor bari de asé, mogoribi mocóri goríbolla onin." Toi hone, Ibrahim Kholilulláye ki hoiyé? Hoódde, "Tuñíyo Allar mokhuluk, añíyo Allar mokhuluk, añáre zodi mari féle de óile Allaye, tuñí hono basai no faribá." Héndilla sairó firistare héndilla zuab diyé, héndilla hoiyé. Giya giyé, Mikirail giyé, Mikiraile hoódde ki, giya aroni tor, na, Israil. Zodde de íba firista. Toi híbaye de íbare hoódde, híbaye hoódde ki, tu ek zodde di di, yar mazé yián doriya banai félom. Tuñí ekká more ejazot do, hoódde tuñíyo no faribá. More rakí. Allaye faribó de saile. Allaye zodi no mare de óile honikka mari no fare. Hé, ene hotá hín bekkún Allaye de eçé deháiye de, bekkún de asé, mane dolil ókkol diyé de. Añárattú hín kiyólla monot no táke, Kuran hádisor hotá kiyá monot no táke? Ó báiyain, Kuran hádisor hotá monot táka foittó de no né? Añárattú Kuran hádisor hotá monot kiyá no táke, ó báiyain? Gom gorí báfi so, mule ki faiba de? Ya, tuáñra zodi ebadot no goró, jonnot no faiba. Añárar Arkan jonnot yián añárar. Tuáñra zodi ebadot no goró, jonnot no faiba. Ahérator karone no faiba. Añárar ebadot ki? Añárar ebadot goró de jihad gorón. Jihad goille Allaye de asé jonnot dibo hoiyé de. Bela hísabe dibo de, hono hísab sára. Tuáñr to hono hísab kitab nai. Hé, eçe zodi sóito. Toi híyanor mujiza sóito óile no more de, no fose de, híyano deháiye de no Allaye. Jongo Uhudor lorair mazé 70 zon cóhid óiye de yián 250 bosór baade ar moto jonnotor bokiyar mazé ainné de. Hí maincé deikké de no ni? Onora deikkó de, hádisor mazé, kitabor mazé leikké de no ni? Jonnotor bokiyar mazé loi aiyóre dofon goijjé de amotto. Noke dúr óiye hoódde. Lou ehón cóhid óiye fán. Lou tepor tepor forer. Héndilla ekkán sis no loiyóre, añáráre jonnot loibar rasta kúli diyé de ére, añára jonnot no loiyóre, Yuhudir, Nosárar, tar baade e Budis ókkolor giyanor leccarir goijjé añára. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.